Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen. Ning paggrabi ti ating kapsat. Palidayaw niya ako Diyos. Tatangari. Pinagkakadwa tayo ng natayo man ang kapsat. Tatangari. Babaed ka natin ang programa. So, ito tayo aming nangato ang madayaw din ni Apo Diyos. Dahil hindi man kawalit niya amin. Tatangari. Na makapagkakadwa tayo natin servisyo. Kaya salamat kini Apo. Makapagkita yun, hindi tayo nga trabaho. Kaya sakpay nga tulto tayo kapsat, dawat sakpay nga kumararag tayo, ginagandi ako. Amen. Kasi ako, hindi makita ko. Amami nga man pakalit ni Ami, hindi maminsan pa ako, dawat umikuman. Hindi panpapalin ko hindi umati, mission ka din. Pero Ami, manglukad ka din, sumunod kapanutan ni Apo ng Dagiti na sa akong Apo Diyos na ikamangat at ang matigat ang baling kumang silaw ni nagkarmikirit ni sumursurot kan mamating ka. Kararagmit, bumukal ka na hindi ng trabaho, na Apo Diyos na hindi kapatwani, operator, akor, kastaman Apo Diyos, hindi kapsat ni, na makusar na nakakita, magsao, hindi yan, tawad ni Kuma, Espiritu Santo, na tumitay ka ng kastamot, naging patwami, di online, naging kapsat ni, naging visitas mi Apo Diyos, naging kasta, amin naging kapampanan na Apo Diyos, naging puyong ka, kapnitikas na masarap kami nga nalalang Apo titalan, ang turugin ka, ipetisun na kami, tituloy karami ni Apo Diyos, ikumat,
Tinagan niya po Jesus, dahil dawat ng karami. Amen. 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 At ang rabing kapsat sa ni Brother Martino, kapsat ulit ni Pamating, at ulit ni Brother Fernand Velasco. Ni pagkarabin, kapsat. Magkarabi, Brother Amen. Lardino. Amen. Amen. Salamat kiniapo. Itundaway katateng kapsat na yung kundawayan tayo manan. Pagkarabi, tapno arabidon tayo, itong palot tayo kay Tatiapo, pagkarabi nga punanay, tayo, ikasabay, tayo, iwarnat. Nagiti sa una, nagiti nailubungan. Kaya salamat kiniapo. Kaya sakbay nga pagtutuloy tayo kapsat. At tema may kitaan nyo na, nagiti kapsat tayo, din tayo, buya tayo, greetings na katatay kapsat at ang ragi kinagan niya ako. Dawatan tayo operator, may plus naman nagiti kapsat tayo, operator. Amen. At ang ragi, katuatin ni Brother Ernie Legaspi, amen. At ang na amen, kapsat. Sama ni Brother Rudin sa Dilis Reyes, na yung bag nga ragi tayo aming gagayam, kapsat. Kastamot kapsat, amen. Praise the Lord. Kastamot ni Sarajat Batalyan, na yung bag nga ragi, kapsat, amen. Praise the Lord. Kastamot ni Francisco Dato Castillejos, amen. Amen po rin po ito. Kastamot ni Brother Charles Eden Steria, good evening po everyone. God bless you. Amen. Topic kapsat ni Brother Binoya, Brother Benigno Binoya, yung pagkarakite aming kapsat, madayo di Diyos. Amen. Ken kastamot ni Brother Francisco, ulitan, Brother Anor Rogelio, nindaklan, ken man nakapabor, man nagayat ni Diyos. Amen. Na yung pagkarabi, gagayam, ken kapsat, watching from Lagilayat, Quezon, Isulan, Sultan, Tudarat, na yung pagkarabi kapsat. Amen. Ken amen. Salamat kanya po. Nakita yung muna nga kapsat nga hintayo nakita kapsat na nangyayang tadaman iti greetings na katatay. Kaya tatangarap yung kapsat nawatan tayo kuma nga kung kanayin tayo nga ikararag suportaran po kapsat iti nga programa iti panag-like tayo, panag-follow tayo, panag-subscribe tayo, muna panag-share tayo. Tapnit kas na nga trabaho ti ang kapsat at taginayon kayo tayo maiwar na gini trabaho di sasaro niya ako Diyos. Kaya salamat kini ako. Tinatangarabi. Kaya tinatangarabi kapsat. Dati nga trabaho kaya patuloy tayong ibagbagang, mabalin tayo kapsat kaya maguyay yung online tayo karoon. Kaya di YouTube, mabalin tayo nga kitaan tayo, kuyahan tayo. Kaya stream niya tayo ng kapsat. Kapag tagad ang tagadwa tayo, kuyahan na. Adalan din isa sa unya ako. Amoy nga sa hindi pa nag-atin sa unya ako. Nagtatol din mo yung dito, dititimang kapatipan tayo, dititimang niya, dititimang na, namnamay sa mga kapatid niya ako, itatang roti. Kaya kapsan, ituloy tayo, di programa tayo, hindi mo pagbuyan, kapsan tayo, di manang tayo palakasanay na. Gawatan tayo ng operator, i-plus na tayo kati, dagiti kapsan tayo the birthday na. Amen? Amen. Salamat kini ako sa kapsat. Makita tayo, nagiti kapsat tayo, nanayon at manin, di aldaw tayo kapsat, ha? May isang pampanat na data, mani ako Diyos na nagipagkata tayo, nagmutpay mo nagpagkata tayo, nagiti aldaw ng tao, sibig tayo, may pagpakita niya ako, sa lorin panagit na. Kaya, tuloy tayo kapsat, ha? Sumartukan tayo mapay buyaan, at nangyari na pasama na Thanksgiving, at the 8th Thanksgiving di Hong Kong, buyaan tayo man na di highlights na, operator. Amen.
Amen. Kausan, salamat kaya po dahil napasama ka na. Tutungan yung ako na ito. Isip ka nakita kong gong tutuloy ko yung mga kita Rabi sa iba natin. Tang Rabi, Brother Bernard. Brother Bernard, amen. Dakil nga salamat, Brother Nardino. Kaya itangarod, gagayong kakabsat, mapantayo ti maikaduwa nga pasat, dahil nga programa tayo. Gyaman tayo tang Rabi, tanakaduwa dakmat, ito nga programa tayo, ay ti Ilocano Broadcast, nga mawagan ti Dalan ti Kinasanto. Siya ni Brother Bernard, manipod ti Paniki Congregation. Kaya gyaman tayo, tanakaduwa ta kayo Rabi. Kat ti panagtultuloy tayo nga rod, kat mapantayo man nga rod, basaan dagiti panagkablaw, dagiti kakabsat tayo, nga nakadua tayo iti itang Rabi. Kat dawatan tayo, dito kat gaman tayo, tanakadua tayo ni Brother Florentino Trinidad. Kat kunana kat naimbag nga Rabi tayo amin kakabsat kang gagayam. Gaman tayo dito nga panagkablaw ni Brother. Kan nakadua tayo mo ni Brother Jeffrey O. Burgos. Amen. Kunana kadua tayo nagbuy-buya itang Rabi. At kastamot ni Sister Maribel Blanco. Naimbag nga Rabi tayo amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo. Kat manipod tayo Magdela Quirino. Kastamot ni Brother Jesus Dakkel Batalla Jr. Naimbag nga Rabi kakabsat. Katagyamon kami, tamakadkadwala kayo. Tayo nga programa tayo. Kat agyaman tayo, dagitang ayatan tayo nga kakabsat nga kankanayon tayo makadkadwa ito nga programa tayo ti Ilocano Broadcast. Kan ti panagtultuloy tayo kat idawdawa tayo dagiti ayatan tayo nga kakabsat nga itultuloy tayo nga ikararagan dagiti prayer request dagiti kakabsat tayo kan gagayem nga idawdawa da ijay group chat tayo ijay prayer warrior. No anyaman pa dagiti idawdawat da katagay kakabsat tayo nga danti sagsagabaan na ti bagbagida. Kaya dagiti ayatan dati panagbiag nga danti panubok ti panagbiag. Kata idawat tayo nga itultuloy tayo nga ikararagan dagitoy kuma ayatan nga kakabsat. Kata kankanayon tayo nga ikadwa iti panagkararag tayo. Kaya natakot itultuloy tayo nga paspasalamatan dagiti kakabsat tayo nga mga ipatpatulo dagiti stars ito nga programa tayo dagiti nga bitbiton ket dakkel ti maitulong na dagiti aramid ni Apo tapno makapagtalinaed dagiti nga aramid ni Apo ket adupay nga tattao nang nangruna dagiti hampay nga imawat kini Apo ket madamag da iti naimbag nga damag iti pakaamuan ti panagpakasanto. Kaya dagito yung kakabsat tayo nga madina masurutan pa no kasano ti magitulot ti star ket adamat iti GCash tayo no ang mabalinda nga pangituludan dagiti sagot da dagiti itaod da nga agtaod di puso da nga ayat da nga maitulong ket daytoy ket GCash number tayo ka makita tayo ti screen ket una ating nga number ket 0915-542-4876. So dayta day GCash number tayo ket itapay lang ket agyaman tayo dagiti addaan ti ayat na iti puso na nga tumulong daytoy nga aramid ti Apo. Ken taket nga Rabi Brother Nardino ket apan tayo man nga rod denggen daytoy nainlangitan nga kansyon nga ipaay da tayo dagiti kakabsat tayo manipod pa ijay Santa Catalina, Ilagan City. Ket ti paulo na ket dayaw tinagan na. Deng buyaan tayo daytoy nga sunata. Nagsakot na idumadayaw nila.
Amen. Agyaman tayo dayta nga kansyon, nga impay kada tayo, itang rabi, dagiti kakabsat tayo. Manipod DJ Santa Catalina, Ilagan City. Kat tangarod kat, ipasa tayo, ajay may katalong nga pasat, programa tayo kani Brother Nardino. Amen. Matay daw niya ako sa kapsat. Kaya na ni Brother Bernard ng kapsat, at hindi may katong kapsat, hindi trabaho niya. Kung kapsat, kaya sa tuwing tuloy tayo, at karagay kapsat na lang, isa ka ng maniya po Diyos, naging puso ka na, tayo tatangin. Kaya tatangin kapsat, mapantayo iti pagdaar, kaya hindi sumaganat na trabaho niya ako, hindi masangwanan. Into no Abril 19, hanggang natin pa hindi nila tawan, maadaan iti may isang arabing revival kapsat, ken 13th anniversary in the Church of God, hindi Cagayan de Oro City. Amen. Tayo niya ako. Kastamat into no Abril 27, hindi patangatawan, doong arabing revival, ken may ka-20 ito, na Thanksgiving service, kakapsat na the Church of God, Angas, Marinduque. Amen. Tayo niya ako. Salamat ka rin na pakdaaran ng kapsat. Ken may sabay kapsat, nga tayo ang tultuloy nga ikarkarara nga ng iti panakatulong tayo tatangrati ang tultuloy tayong karkarara ipagpagkapsat adi panagpatarimaan tayo ti kapilya iti parti paniti iti Mother Church na adi kakapsat nagpanakalinda nga tumulong at lumalpas na iti nga trabaho kapsat maawis na kayo kaming karis kayo kapsat natutulong tayo di trabaho niya ako sa lang di paningin kapsat di na dumadumulay nga lugar at iti komunikasyon nga pagdamdaman iti kapilyada kaya kararagtingan niya ako nga ini ako mati tumulong iti kastagan malpas na kita ayan iti pagkikipuan tayo kapsat sumas paday tayo niya ako nakakarabi kaya di tatangarabi kapsat kaya pasalamatan tayo unin ni Apo hindi ka na tayo nga tigata ito itong daway iti dahil nga trabaho itong tunay ni kapsat kaya dito ipipatang kapsat kada Lunes tirabi alas 8 itirabi at ati online permit tayo kapsat kaya taginayot awisan na kayo kapili kakastagit magikadwa tayo iti dahil nga trabaho na panagkaikisan na panagkarawan kaya sakbay ti aming kapsat bago tayo may ikot ulit ni Brother Bernard hanggang tayo mapay kapsat ulit dahil kanta nga ipaay dahil kapsat lagi di CYF di Santa Catalina kapsat hanggang tayo dahil kanta ulit na may sagot kapsat. Amen.
Amen. Salamat ya Takatan. Sagot lagi di kapsat tayo di Santa Catalina. Salamat lagi na natin tayo kapsat. Tinagi di CYF di Detamar. May isa kayo nga mga di tayo pamali kapsat. At tuloy kayo gagkanta at dayaw kinyapo. Ito tangarabi at tayo di kapsat tayo Bernard. Di mo tayo nga panawan. Bernard. Salamat, brother. Kita tangarod yatin nga gayem kun kakapsat tangarabi iket mapantayo iti kang runaan nga paset ti programa tayo. Iso ti panagdengeg ti sasaw ni Apo. Ket dawatan tayo kuma dagiti gagayem tayo nga itulok yu kuma nga di panagdengeg yu di no tapno maawatan tayo nga nalalaanan anay daytoy kayat nang ipadamag itang rabii ni Apo kanya tayo. Kata agyaman tayo, tanakadwa tayo, ay ito'y maramid ni Apo, maramat ni Apo, nga mga kasabati sa sauna. Kata ito tayo nga ro, ti Gundaway, dahil kapsa tayo, ni Brother Joseph Pagar, manipod ijay Santa Maria Congregation, Bulacan. Brother Joseph. Amen. Agyaman na ka, Brother Bernard, Brother Nardino. Agyaman na kini Apo, iti tatang rabii, nga naika naman di Gundaway nga makadua kayo iti daytoy nga programa iti Webes iti dalan iti kinasanto ket agyaman na kini Apo iti naindaklan nga ayat na kanyak ken iti tunggal may sa kanya tayo ket kastamat nga agtultuloy daytoy nga programa tapno mangagan tayo dagiti napateg nga sasao iti Dios. So agyaman na kini Apo ket loud and clear kakabsat iti audio. Amen. Amen. Nagyaman na kini Apo iti tatang rabii. Sapay la kuma nga amin nga kadwa tayo. Itatang rabii ditoy nga broadcast kata ipaay ni Apo iti bendisyon iti tunggal may sa kanya tayo. Kadi tatang rabii nga rod kakabsat kata mapantayon iti panagadal iti sasao ni Apo ket iti mensahe ni Apo iti tatang rabii ket masarakan tayo ditoy Salmo chapter 66 versikulo 16, kuna nakakabsat, umay kayo ket dumngeg kayo, da kayo amin nga agbuteng iti Diyos. Ket ipalawag kunto iti impay na ito'y kararwak. Ket dito'y Salmo 119, may sapi nga versikulo kakabsat, Salmo 119 verse 46, kuna nakakabsat, sa waktumet dagiti pamaneknek mo, iti saklang dagiti arari, kaya't sa anak to maibabain. So dagita iti teksto tayo kakabsat itatang rabii dawatan tayo iti tulong ni Apo babaan iti panagkararag amamin nga manakabalin ti amin agyaman kami Apo itatang rabii nga inton manan nga Gundaway kanyami tapno pagbingay-bingayan mi dagiti sasaom napateg nga sasaom Apo Dios ket dawatan mi iti tulong iti Espiritu Santo nga isu kuma iti agaramid iti nagtingaan mi ket agtultuloy nga mangpalawag kadagitoy nga pagayatam Apo. Ket iti adipen nga usaram aramata misuna nga nadalos nga instrumento nga mangi sao dagiti dagiti kalooban mo o Dios. So nga dawatan mi Apo iti tulong iti Espiritu Santo aging kana malpas kami iti daytoy nga aramid mo. Dahil iti dawat ng kararag mi, tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. So nga tatang rabii kakabsat, iti paulo na, iti mensahe ni Apo, nga itod na kanya tayo, ket base dito'y binasa tayo, ket kuna na nga rod kakabsat kata, inikak di paulo na nga, adda pan nakabalin, iti paneknek. Adda pan nakabalin, iti paneknek. Kuna na nga ro dito 119 verse 46 sa uwak tumet dagiti pamaneknek mo iti saklang dagiti arari sa uwak dagiti pamaneknek mo. Ket napateg kakabsat nga isao tayo, ibkas tayo, wenno ibaga tayo iti inaramid iti Dios, iti biag tayo. Ket agyaman tayo kini Apo nga iti tunggal maysa nga adang nakamammo kini Apo tayo nga Jesucristo ket adda iti paneknek na kaya't nangasawen ada iti maibaga na o maisauna nga inaramid iti Dios
pudno nga naaramid iti biyag na. Kita mo yung kakabsat, may isa nga pamuspusan, daytoy nga aramatan ni Apo, babaan iti panagpaneknek tayo, ket may isa nga pamuspusan tapno maiwaragawag iti ebanghelyo iti Dios. Aramatan iti Dios, iti daytoy nga panangisao tayo, iti naendaklan nga eksperyensya tayo kini Apo tayo nga Jesucristo, tapno maalukoy tayo met, wenno maiguyod tayo met dagiti tattao nga adayo iti Dios. Amoy kakabsat, nagdaklan ken nagpintas nga eksperyensya nga namamu tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Akas ko na nga ro dito Roma chapter 8, dito'y versikulo 16, ti espiritu metlaeng, paneknekan na dagiti espiritu tayo, ada tayo, anak na tayo, iti Diyos. Madaydayon ni Apo tatangarabi kakabsat. Nga iti espiritu iti Diyos, iso iti mang paneknek kanya tayo, nga si tayo ket anak tayo iti Diyos. Ada iti panawen, iti panagbiag tayo kakabsat, nga si tayo ket adayo tayo iti Diyos. Amen? Gapo iti basol. Gapo iti panagsalungasing tayo, iti pagayatan iti Diyos. Ket ado nga tao, ken amin nga tao, ket natnag iti basol, nakaaramid iti basol, akas kunana iti Biblia. Ket si tayo gapo iti basol kakabsat, ket natay tayo nga na espiritualan, adayo tayo iti Diyos, awan ti ragsak, awan iti talna iti puso tayo, dakes iti aramid tayo, dakes iti panunot tayo, kasta madagiti banbanag nga rumrumwar iti ngiwat tayo kakabsat, ket saan nga pagayatan iti Diyos. Oray pano daydi panawan nga ada tayo iti basol ket ada iti relihiyon tayo. Nakigimgimong tayo, agkarkararag tayo met, dagiti daduma ket agbasbasa damet iti Biblia. Dagiti daduma pay ket agikas kasabada pay iti sasao iti Dios. Ngem iti kinagpaiswanan na kakabsat, agbibiyag dalatta iti basol. Iti kinagpaiswanan na ket adayo iti Dios, awan iti relasyon na iti Dios. Ngem agyaman tayo kunana nga rod iti nasantuan nga surat nga gapo iti aramid iti Espiritu Santo. Amoy kakabsat daytoy panakaisalakan manipod iti basol, hantayo nga aramid daytoy. Hantayo nga maaramid daytoy, no diket daytoy ket aramid iti Dios. Babaen iti Espiritu Santo. Di na minsan nga si tayo ket nakangeg tayo iti ebanghelyo ni Apo. Nangegan tayo iti pudno nga ebanghelyo iti Dios, pudno nga sasauna, ket agpaiso kakabsat nga impakita na iti pudno nga kasasaad tayo, nakita tayo, naamiris tayo iti sarili tayo, nga si tayo ket adayo kini Apo. Ket agyaman tayo iti Dios kakabsat, nga ore man no saan tayo nga binirok iti Dios, nga iti Dios binirok na tayo. Ket di tayo nga ma-imagine nga ro, di tayo nga mapanunod no kasano nga inaramid iti Dios iti amin nga pamuspusan. Nga dinto iti panawan nga si tayo ket awan iti interes tayo iti sasauna, intayo nga itartarayan dagiti mangikaskasaba iti ebanghelyo, ada dagiti Kristiyano nga imay nga nagbisita kanya tayo, nagimbitar kanya tayo, ket intulod da kanya tayo iti ebanghelyo ni Apo, ngem si tayo ket agtaray tayo, di tayo nga denggen, di tayo nga umatendar, awan iti interes tayo, ngem agyaman tayo latta kini Apo kakabsat, nga hanga nagsardeng ni Apo. Kasta launa iti panaganos na, kasta launa iti panagayat na, iti tunggal may sa kanya tayo, nga inaramid na iti amin nga pamuspusan, tapno si tayo ket makaamam mo kanya na. Tapno si tayo ket dumteng iti panawen nga agpakumbaba kini Apo. Isu nga agyaman tayo kini Apo Dios, babaen iti aramid iti Espiritu Santo kakabsat. Isu nga no manggagan tayo iti sasao iti Dios, pudno nga sasauna, dumteng iti panawen, dumteng iti tiempo nga si tayo ket makaunget tayo, masaktan tayo, tagpaiso kakabsat, nga iti sasawi iti Diyos, ket talagang ipakita na iti pudno nga kasasaad tayo Dayta iti ayat iti Diyos, iti tunggal may sa kanya tayo. Ket agyaman tayo kini Apo, nga dumteng iti panagdesisyon tayo, iti biag tayo, ket dayta iti kapintasan, ken kaimbagan nga desisyon nga inaramid tayo, daydi si tayo ket nagpakumbaba kini Apo tayo nga Jesucristo, ket pinagbabaywan tayo iti basol tayo, ket nagkaroon tayo iti desisyon iti puso tayo nga talikudanan iti basol tayo, ibati tayo iti basol tayo.
Iso nga agyaman tayo kini Apo nga amin nga imawat kini Apo tayo nga Jesucristo kakabsat ket inikan na isuda iti panakabalin tapno labanan dan iti basol. Hantay nga agbiag iti basolan. Imbati tayo iti basolan kakabsat. Iso nga tatta ko na nangarod iti espiritu ket paneknekan na kadagiti espiritu tayo nga si tayo tatta ket anak iti Dios. Kaya't nangasawan kakabsat pudno tatan marik na iti puso tayo. Iso nga kuna nangarod iti teksto tayo, isao tayo, ibaga tayo, iti kapadasan tayo, ibaga tayo, iti inaramid ni Apo, iti panagbiag tayo. Kat di tayo mabain, iti sangwanan kadagiti tattao kakabsat, nga isasao tayo, iti panagbalbaliw nga inaramid iti Diyos. Iti tunggal may sa kanya tayo. Saan nga aramid tayo daytoy? Aramid iti Diyos. Iti panagbiag tayo. Kat amuyo kakabsat, adda iti panagsang-ayon iti espiritu iti Diyos, no ibagbaga tayo nga si tayo kat anak iti Diyos. Amen. Adya man iti kapintasan kakabsat No ibaga tayo, ipaneknek tayo, isao tayo, nga imawat tayo kini Apo, na isalakan tayo manipod iti basol, kat iti Espiritu Santo, umay ayon ni Diya ibagbaga tayo. Umay ayon ni Diya Espiritu tayo kakabsat. Takayat nangasawan awanan iti guilt, iti basol, iti puso tayo. Iso nga tatakakabsat ket maikan tayo iti pannakabalin nga agpaneknek ken iwaragawag tayo, isao tayo, ibaga tayo, iti inaramid ni Apo, iti panagbiag tayo nga panagbalbaliw. Akas ko na nang dito'y aramid chapter 1, dito'y bersikulo 8, ngem umawat kayto iti panakabalin enton umay kada kayo iti Espiritu Santo. Ket da kayto iti saksik sa di Jerusalem, ken iti sa amin nga Judea, ken Samaria, ken agingga iti ongto ti daga. Madaydayaw ni Apo kakabsat, hantayo laang nga naisalakan manipod iti basol, no dikat babaen iti Espiritu Santo, ken nakita tayo kakabsat iti panagayab iti Dios, iti naan-anay nga panagpakasanto, ikan na tayo iti Dios, iti panakabalin nga agpaneknek kanya na. Agpaneknek iti amin nga tao, ket ikan na tayo iti tured kakabsat, ikan na tayo iti pigsa iti nakem tayo nga ibaga nga talaga iti inaramid ni Apo. Kitaan tayo kakabsat ni Pedro. Daydihan pa iso nga nananay iti Espiritu Santo, ada iti butang iti puso na, hindi mat kakabsat. Iti tiniliudan ni Apo tayo nga Jesucristo, asidagan nga ilansada ni Apo iti krus iti Kalbaryo, ngam nakita tayo nga ni Pedro kat dimistan siya isunan kini Apo tayo nga Jesucristo. Kadamdamo, dahil handa pa nga tiniliw ni Apo kung nanakat, tumalikod da amin siya, hana nga tumalikod. Kasta iti imbaga ni Pedro. Ngam nakita tayo kakabsat, gapo, nga hanpay isuna nga naan-anay iti Espiritu Santo, hampay nga naan-anay nga napasanto, ada iti butang iti puso na. Iso nga baysa lang adipen nga babae, iti nagsaludsod kanya na no kaduhanan ni Apo tayo nga Jesus o amuna ni Apo tayo nga Jesus anya iti narami na inlibak na. Nagulbod iso na. Diyak amu dahil nga tao. So ngakitan tayo kakabsat tayo iti butang iti puso na. Handa nga may paneknek ni Apo iti biyag na. Ngem kakabsat nakita tayo kalpasan nga mapasanto iso na, kalpasan nga dimteng kanya na, iti Espiritu Santo hanlang kanya na, no di ka ti amin nga 120 nga da Jerusalem nga orayon da, iti Espiritu Santo katanya iti nakita tayo, dumteng kanya nakakabsat iti tured, dumteng kanya nakakabsat iti pigsa iti nakem, nga ibagana, iti pagayatan iti Diyos. So nga nagado nga tao, na dumaduma nga nasyon, ngam timmakder isuna, gapo na nga, ada kanya na iti Espiritu Santo, anya iti nakita tayo kakabsat, talaga nga nagbalin nga, powerful isuna, at iti panakabalin, iti panangikasabana, iti Ebanghelyo, ada dagiti nasaktan nga tattao, ngam nagado iti mawat kinapot nga Jesucristo. Imunang aldaw, 3,000, sumarunong aldaw, 5,000, kasta kakabsat, iti nangyari. So nga makita tayo, nga, kasapulan nga talaga nga man-anay tayo, iti Espiritu Santo. Dumteng kanya tayo iti nananay nga panagpakasanto hantay laang nga maisalakan iti basol no diket maan-anay tayo nga madalusan iti amin nga kinarugit. Amen. Amin nga anyaman nga ibagbaga tayo nga karnalidad iti puso iti maysa nga
imawatan kiniapo tayo nga Jesucristo ket nan anay nga panangidaton iti bagi tayo, iti sarili tayo ket nan anay nga panagdalos iti Dios kanya tayo tapno si tayo ket nan anay na tayo nga maaramat ni Apo iti pagarian na. Ket tata maadaan tayo iti pudno nga pannakabalin kakabsat. Tapno makatakder tayo ken maisao tayo, maibaga tayo iti pudno nga pagayatan ni Apo. Amen. Isu nga makita yo kakabsat kasta launa iti ipakpakita iti Biblia nga napateg nga si tayo ket agpaneknek tayo, ibaga tayo. Kaya kasla nga ibingay tayo, iti inawat tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. Kitaan tayo ni Andres, kini Pedro. Agkabsat daytoy kakabsat nga miti mo na nga nakamam mo kini Apo tayo nga Jesucristo ni Andres. Akas ko na dito dyan, ito Juan chapter 1, verse 40, ang gingana 42. May sa kadagiti dua ang nagdengeg ken Juan ket simurot ken Jesus, iso ni Andres. Kitaan tayo ni Andres, iti muna kabsat ni Simon Pedro. Iso biro ko na nga muna ni kabsat na nga Simon. Ket kuna na ken kuana, nasarakan mi ti Mesias. Ano maipataros? Kristo. Iso inyeg na ken Jesus, kita niya inyeg na ken Jesus. Inawit na di kabsat na ken Jesus. Ket ni Jesus minatmatan na ket kinunana sika ni Simon anak ni Jonas. Sika managanan kanto ti Cephas akayat na nga sawan Pedro. Inyeg na ken Jesus ket na nga sawan inawit na di kabsat na namamumi. Namamumi ni Jesus nga taga Nazaret kunana. Ket nakita tayo dito kakabsat nga iso iti inaramat iti Dios ni Andres tapno ni Pedro nga kabsat na ket awitin na kini Apo tayo nga Jesucristo. Kastamat iti tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Napateg na si tayo ket sisasagana tayo nga agpaaramat kini Apo. Ket nga sawen atoy pa nakaisalakan nga na-experience tayo, atoy pa nagbalbaliw iti biag nga inawat tayo kini Apo tayo nga Jesucristo ket tattaket dayto iti biag tayon kakabsat. Ket apan tayo met nga i-share. Amen. Ibingay tayo. Hala nga para kanya tayo. Ni Kristo ket natay para iti amin nga tao. Isu nga dagiti tattao nga adda iti palibot tayo. Kastamat nang nangruna kakabsat dagiti kabagyan tayo, kabsat tayo, akas kini Andres kini Pedro, adi kabsat na, isu iti mo na nga napanunot na So nga kasta kumamat kanya tayo. Nga apan tayo nga ibingay, dahito kapadasan tayo kini Apo, ada dagiti kabsat tayo, dagiti naganak tayo, dagiti kasinsin tayo, dagiti gagayem tayo, no dagiti estudyante tayo kuma, dagiti kaeskwelaan tayo, no agtabtrabaho tayo kuma, dagiti katrabaho tayo, ket isao tayo, iti inaramid ni Apo, iti biag tayo. Tada ito, iti maysa nga pamuspusan, tapno isuda ket maawit tayo, kini Apo tayo nga Jesucristo. Amen. Tapno isuda met ket mamamwanda iti Kristo. Mamamwanda met iti panakaisalakan. Kastamat kakabsat ni Felipe kini Nathaniel. Ni Felipe isu na iti muna nga nakasapol kini Apo. Ket anya iti naramid na. Inayaban na ni Nathaniel. Akas ko na dito John chapter 1. Dito bersikulo 45 aging gana 49 ni Felipe sapulan na ni Nathaniel ket kinunanaken kuana nasarakan mi daytoy na isurat ni Moises itilinteg ket dagiti mammadto ni Jesus at taga Nazaret nga anak ni Jose. Ket amoy kakabsat anya iti inaramid ni Felipe ket kinunana ken kuana ni Nathaniel mabalin ayang agtao di jay Nazaret iti anyaman nga banagan na imbag. Ket anya iti inaramid ni Nathaniel kakabsat. Ni Nathaniel ket simurot kini Felipe. Ket daydi nakasango na ni Apo tayo nga Jesucristo, ket anya itimbaga ni Apo, simumbat ni Jesus ket kinunana ken kuana, kasangwanan ti panagayab ni Felipe ken ka, idi adda ka iti sirok iti kayo nga higos, nakita ka. Ket nakita tayo dito kakabsat, anya iti nangyari, ni Nathaniel simumbat ken kuana, Rabbi, sika ti anak ti Dios, sika ti ari ti Israel. Nagpintasan nga kakapadasan kakabsat, nakamamo ni Felipe, inayaban na ni Nathaniel, inawit na kini Apo kakabsat, ket namati man ni Nathaniel. Isu nga, nagdakkel kakabsat nga instrumento, dagiti usaran ni Apo, nga mga awit, dagiti kararwa. Isu nga, dayti nga panahon manan kakabsat, ada tayo manan, iti panahon dagiti revival,
Bible study kakabsat, ket napatag iti aramidon tayo nga panangimbitar. Akas ti inaramid ni Felipe, akas ti inaramid ni Andres, inkuyog na di kabsat na ni Felipe, nasapul na ni Nathaniel, inawit na kinaapo tayo nga Jesucristo. So nga kakabsat, makita tayo pa yan nga iti panagpanagnek tayo, ket kanang runaan, ipanagnek tayo, ajay personal tayo nga na-experiensya kiniapo. Amoyo, naogpaiso nga talaga nga naarami dahito itibiyag tayo. Nagpaiso, kakabsat. Talaga nga han tayo nga mapigilan itingiwat tayo Nga ibaga tayo iti naramid ni Apo kanang runaan. Yadya pa nakaisalakan, iti basol, kan panang balbaliw, iti panagbibiyag tayo, kakabsat. Nga di awan iti panakabalin tayo, nga ikatan iti sarili tayo iti basol. Kaya tayo ngagbalbaliw, nadigit, han tayo nga maaramid. Di mat kakabsat, awan iti panakabalin tayo ngem salamat, agyaman tayo, gapo iti panakabalin ni Apo tayo Jesucristo, gapo iti darana, gapo iti Espiritu Santo nga nagaramid kanya tayo kakabsat, ket nagbalin, kakabsat, nga posible kanya tayo nga imbati iti basulen. Iso nga tatano, ada iti portion, iti service tayo, nga panagnek, tumakder tayo. Amen. Ibaga tayo, ibkas tayo, sauon tayo, iti naramid ni Apo, iti panakabalin iti Diyos. Ket amoy kakabsat, hanmat nga kailangan nga, ado nga ibaga tayo Tika nagpaisuanan na kakabsat, oray basit lang nga panagsasao. Oray simple lang nga panagsasao. Ngam nagtaod iti puso. Ken nakita iti karanasan tayo, when experiensya tayo kakabsat, dakkel iti maramid na. Dakkel nga impluensya daytan kakabsat. Adda iti panakabalin na dayta. Nga dagiti tattao nga makaimatmatang iti biyag tayo, makikita da iti panagbiag tayo, nakita da iti panagbalbaliw tayo kakabsat, ken kaduan tayo iti sasao nga talaga nga daytoy kat hangkat tayo nga naaramid iti bagi tayo na di kat aramid iti Dios kakabsat. Dayta kat adda iti panakabalin na. Kaysa ajay adu nga sao tayo, adu nga ibaga tayo nga hamot nga pudno nga experiensya tayo, awan iti panakabalin na ajay. Kala tayo lapyang-piang agun uni kung nanangaro DJ mo na nga Korinto. Awamot iti pudno nga ayat iti Dios. Iti biyag tayo. Iso nga kakabsat itatta nga rabii, ket di tayo kuma nga ilukat tayo kuma, itingiwat tayo, ibaga tayo, iti inaramid ni Apo, iti panagbiag tayo. Ket amin nga, panagbalaygi nga inaramid iti Diyos kanya tayo, dayawon tayo iti Diyos. Amo yung kakabsat, ket dayta ket napintas nga panagpanagnek. No kasano nga, may imatangan dagiti tattao, may imatangan dagiti ay ayatan tayo iti panagbiag, no kasano iti panagbibiyag tayo iti inaldaw-aldaw. Kasano tayo nga magmagna iti dalan ni Apo. Kasano da nga may imatmatangan nga ano anya dagiti prinsipyo tayo iti panagbiag nga daytoy nga insalakan ni Apo manipod iti basol daytoy iti biag kon. Amoy kakabsat napateg data nga panang panagnak Naamuda dagiti tattao no every Wednesday kuma o every Thursday kuma no prayer meeting, amuda nga sikakat di da nga maistorbo ta, sikakat mapangkadyay prayer meeting. Lalo no aldaw iti Domingo, di da nga istorbuan. Amuda nga sikakat makigimong, amuda nga sikakat adayay ka makiservice, amuda iti panagbiag tayo. Apay kakabsat, may imatangan day, dahil iti napatag iti panagbiag tayo, dahil tayo iti aramid iti Diyos. Tamuyo kakabsat, dahil di binalbaliwan na tayo ni Apo, hanla nga iti panagbiag tayo, iti binalbaliwan iti Diyos, no di kat maski dagiti tarigagay iti puso tayo. Amen. Dagiti tarigagay iti puso tayo. Dahil di iti tarigagay tayo, dagiti nailubungan nga aramid. Aldaw ti Domingo, panang pasyar, iti pampanunuton tayo. Mapan ijay mall, pananggatang, o anyaman nga papapanan kakabsat, ngam tatta, iti puso tayo kat addan, dagiti banbanag, nga maipaay kini Apo. Dahito iti kayat iti puso tayo, dahito iti kayat tayo nga aramidan, dahito iti kayat tayo nga papanan. Amen. Iso nga kakabsat, dahito kumati agbaling, nga takderan tayo, nga ipanagnak tayo, dahito iti biyag, iti maysa nga Kristiyanon.
Iso nga ha mga babalin nga malipatam iti aldaw ti Domingo, malipatam ti aldaw ti prayer meeting. Ang nga mabalin, apay kakabsat, adda iti panunot mo daytan, adda iti pusom daytan, dayto iti biyag tayo na Aging nga na sumampat ni Apo tayo nga Jesucristo. Iso nga kakabsat, dayto kuma iti maimatangan ken panagnag tayo iti amin nga tao. Ket amin nga pinagbaligyan tayo nga panubok, sulisog, kakabsat ket isao tayo, ibaga tayo. Lalo dagiti panubok iti pamati tayo. Ket nagbintas dayta kakabsat mamuan dagiti tattao. Ket kastama dagiti may materialan, dagiti saksakitan nga pinaimbag ni Apo. Amoy kakabsat nagbintas nga paneknek data Tagamin no si tayo ket ibagbaga tayo iti inaramid ni Apo. Ma-encourage mo dagiti dadduma, ma-encourage mo dagiti kakabsat. Halimbawa si kakat nagsakit, ket inya sideg mo kini Apo, pinaimbag na kani Apo, limain ka nga awan man iti tumar mo nga agas. Amen, praise the Lord, agyaman tayo kini Apo. Ken dagiti agdengdengeg ket ma-inspire mat iti pamati daoy. Talaga nga ni kabsat ket agtiwtiwala kini Apo. Kastamat ma-encourage dang agtiwala damot iti Dios. Makita da iti kasasaad tayo nga namarigrigat. Ngem uri man no kasta kakabsat ket hangalapped. Tapnohan tayo nga makapagserbi kini Apo. Amen, hangalapped iti rigat, hangalapped iti kwarta o 1 ti kwarta. Tapno nga makapagserbi kini Apo No. No diket kakabsat dayta ket napigsa nga paneknek tayo nga uray man no marigrigat, uray man no awan tayo, awan ti anyaman nga sanikwa tayo kakabsat. Ngem sisasagana tayo lat nga agserbi kini Apo. Agyaman na kini Apo nga daydi panawen nga siya ket agtutubo ket nakadwaak dagiti revival. Ket na nakasurotak iti revival ita ito'y Ilocos kasyay. Ket nakitak no kasano nga ni Apo ket di na nga binaybayan dagiti anak na. Ada iti rigat, ada iti sakripisyo. Makita mo nga talaga nga dagiti mapan dagiti trabaho ni Apo. No maminsan ka talaga nga pamasahe lang. Makadanon lang. Tapno makapagserbi kini Apo, makapag-imbitar, makapagkandak iti revival, makapagkandak iti Bible study. Handa nga pampanunutan anyaman iti naimas nga kanan. Adaman iti merienda wenno awan iti panunuti kasi iti kapanunutan lang ket mai-share, maibinga iti ebanghelyo ni Apo nga mamuyo kakabsat. Agyaman tayo kini Apo nga babaen dagiti nga aramid ni Apo ket adu dagiti tattao nga talaga nga namuanda ni Apo tayo nga Jesucristo na iwaragawag iti sasawi ti Dios. Amen. Agyaman tayo kini Apo kadagiti ministro iti Dios, kadagiti Kristiyano, especially dagiti evangelist, mahikas kasabay iti ebanghelyo ni Apo, kastama dagiti sumursurot nga agbisita, kakabsat napatag tayo nga instrumento iti Dios tapno maitulod tayo iti mensahe ni Apo daytoy naimbag na damag kakabsat. Amoy kakabsat dakkel nga instrumento ata tapno usaron ni Apo nga maabot tayo. Kahit nga sawan ket malukoy tayo dagiti tattao. Isu nga kakabsat no adda iti naramid ni Apo kanya tayo ket ibkas tayo, ibaga tayo kakabsat. Kastamet kunana nga rod ditoy akas ajay kapadasan iti maysa nga babae nga taga Samaritana, babae nga Samaritana. Ditoy John chapter 4 agsipo ditoy 6 agana 15. No basaan tayo daytoy kakabsat. Daytoy iti istorya daytoy maysa nga babae nga Samaritana nga naamuna ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket adda ijay iti bubon ni Jacob ni Jesus nga rod nabannugan iti dalan ti kasta nagtugaw ti ngarod nagtugaw iti ngarab iti bubon ket kas ti oras iti makainam. Amoy katingan ti aldaw dayti kakabsat alas 12 iti tinga ti aldaw daytoy. Nga po tayo nga Jesucristo naglabas iso na iti lugar iti Samaria ket iti bubon ni Jacob ket nagtugaw iso na jay ket nakita tayo nga na-meet na daytoy maysa nga babae nga Samaritana.
Kat nakitungtong ni Apo tayo nga Jesucristo kat nasdaaw dahil nga babae nga Samaritana eh. Takuna na nga rod kat sika nga maysa nga Hudyo, amuna nga dagiti Hudyo kat saan da nga makitungtong kadagiti taga Samaria kakabsat ngam ni Apo tayo nga Jesucristo nakitungtong kanya na kat impakaamuna iti pagayatan iti Dios. In short kakabsat no makita tayo kat namamuna ni Apo tayo nga Jesucristo nga isuna iti Mesias. Nga ikan na isuna iti danom nga saan nga mauwawan kakabsat. Ket amuyo dayto itinangted kanya na itiragsak iti puso na nga namamuna iti Mesias. Ket anya iti naging resulta na kakabsat. Ket iti kasta day di babae pinanawan na iti karambana ket napan iti ili. Kalpasan na nga makitungtong namit na ni Apo tayo nga Jesucristo kakabsat. Imbati na dagiti karambana kuna na nga ron dito ket napan iti ili ket kinuna na dagiti tattao napanisuna. Impukkaw na kadagiti tattao niya timbaga na kakabsat. Umay kayo. Kitaan nyo iti maysa nga tao nga imbaga na kanya kiti amin nga inaramid ko. Saan nga ta nga iso ni Kristo? Kitaan nyo man kakabsat. Adda iti panang imbitar na. Umay kayo. Namamuna ni Apo. Dayto iti Mesias. Dayto kadi iti Kristo. Kastalauna iti panagpilit na kadagiti tattao nga umay kayo. Amoy kakabsat, kasta kumamat, iti agbalin nga puso tayo. Kalpasan tayo nga ma-experiensya na Apo tayo nga Jesucristo, ket iti puso tayo kakabsat, ket mapantayumat. Nga ayaban dagiti tattao, nga umayda kina Apo tayo nga Jesucristo. Ket kuna nakakabsat, anya iti naging resulta na kakabsat, iti daytoy nga inaramid na daytoy nga babae nga taga Samaria. Ket ado kadagiti taga Samaria iti daydi ay ili namati da keng kuana. Apay nga namati dagito nga tattao kakabsat. Agsipod iti sao iti babae anang paneknek ako kunana imbaga na kanyak dagiti amin nga inaramid ko. Madaydayaw ni Apo kakabsat. Nagado ijay nga ili kakabsat iti namati kini Apo tay nga Jesucristo kunana nga ro ditoy agsipod iti sao iti babae. So nga mo'y kakabsat, nga napigsa nga impluensya nga talaga daytoy. Ket nang runa, no tayo lang nga ibagbaga, hanta nga lang nga rumrumwar itingiwat tayo, no digat makita da, itibiyag tayo. Dayta itipudno nga panatnet kakabsat. Iso nga basit lang nga sao, nga talaga nga bakapan itibiyag tayo kakabsat, nagpisa nga panatnet dayta, mapan nakabalin. Adati pan nakabalin na dayta kakabsat. Iso nga kuna na nga ron dito isao tayo, iti inaramid na kanya tayo. Amen. No pinaimbag na tayo ni Apo, ibaga tayo. No insalakan na tayo ni Apo, ibaga tayo kakabsat. No tinulungan na tayo, nga nagbalaygi tayo, iti panubok tayo, iti aramid iti diablo, iti aramid iti basol kat nagbalaygi tayo, ipanagnat tayo. Apay kakabsat, tagsipot ta, no ibaga tayo iti inaramid ni Apo, mabalin nga dagitoy nga agdengdengeg kanya tayo, maisalakan dan tumat. Akas kanya tayo. Amen? Adda iti maysa nga tao. Amen? Kakabsat? Addamat iti maysa nga tao nga inaramat iti Dios. Tapno maalukoy na tayo nga umasidag kini Apo. Iso nga kuna nga ro ditoy Salmo chapter 105, dito versikulo 1 aging gana 2, agyaman kayo kini Jehova, umawag kayo, itinagan na, ipakaamuyo kadagiti inili, dagiti araramid na, ipakaamuyo kunana. Kantaan nyo dagiti panang daydayaw, isauyo amin, dagiti nakaskas daaw nga aramid na. Madaydayaw ni Apo, nakaskas daaw nga aramid iti Diyos. Iti panagbiag tayo. Dayti nga biag nga nasitngat, tataka inawit na tayo iti lawag. Iti biag nga managbasol, tata, adda tayon, iti dalan, iti kinasanto. Madaydayaw ni Apo. Daytoy kuma iti panagnet nga manggagan iti amin nga tao kakabsat. Amuyo, kanakalidlida iti panahon tayo tata, nagado, iti mangikaskasaba, iti ebanghelyo, uso sarenda iti Biblia, uso sarenda iti sao iti Diyos, ngam awan iti pudno nga panagpakasanto. Awan iti pudno nga kinalinteg. Awan iti biag nga pudno nga adda iti panakaisalakan kanyada. Iso nga tatta kakabsat dagiti pudno nga insalakan ni Apo, dagiti pudno nga pinasanto ni Apo tayo nga Jesucristo, dagiti pudno nga magmagna iti dalan iti kinasanto kan iti kinalinteg.
Isao tayo. Ibaga tayo. Iti aramid iti Diyos, iti nakaskas daw nga aramid ni Apo, iti panagbiag tayo. Ngam, kakabsat, han nga si tayo iti madaydayaw. Han tayo nga ibaga nga akas si tayo kat agtangsit tayo, ibaga tayo nga kastoy tayo, madi kakabsat. No di kat ibaga tayo iti buong pagpapakumbaba. Akas ko na nga ro iti Biblia, aramiden, babaen itinagan ni Apo. Dito Colosas 3:17 ket dagaw piti so amin aramiden nyo ti sao wenno iti aramid aramiden nyo babaen itinagan ni Apo Jesus nga agyaman kayo iti Dios Ama gapo kenkwana. Daytoy kakabsat iti pudno. Amin nga napasama kanya tayo, amin nga nakaskas daaw, amin nga banag nga mabalin nga napintas nga naaramid iti biag tayo nga na espiritualan. Hanga gapo kanya tayo. Han nga aramid tayo. No dikat ko na nga ro ditoy, agyaman kayo iti Dios gapo kenkwana. Gapo iti Dios, iti amin nga banag. Amen. Naisalakan tayo iti basol, gapo iti Dios. Napasanto tayo, gapo iti Dios. Imimbag tayo, iti amin nga saksakitan tayo, gapo iti Dios. Nagbalaygi tayo, dagiti amin nga panubok iti panagbiag, gapo iti Dios. Ada iti kasapulan tayo, indawat tayo kini Apo, impay iti Dios, gapo iti Dios. Nagapo amin iti Dios. Ada iti pigsa tayo, iti bagi tayo, gapo iti Dios. Ada iti makan tayo, iti nalaw-alaw, gapo iti Dios, kakabsat. Ada iti sirib tayo, kakabsat, gapo iti Dios. Anya nga banag, anya pa man nga sanikuang adda kanya tayong hanga nagapo iti Dios kakabsat itatang arabii. So nga rod kakabsat kunana nga rod ditoy isao tayo iti nakaskas daaw nga aramid iti Dios iti biag iti tunggal may sa kanya tayo. Nga iti panggap iti puso tayo madaydayaw ni Apo. Maingato iti Dios. Isuna laang iti madayawan. Iso nga tatang arabii kakabsat ibkas tayo, isao tayo, iti naramid ni Apo, iti biag, iti tunggal may sa kanya tayo. Agyaman tayo iti Diyos, nasarakan tayo isuna. Agyaman tayo kini Apo, namuan tayo iti panakaisalakan. Namuan tayo iti dalan nga laninteg, namuan tayo iti dalan ti panagpakasanto. Ket nadaan tayo, iti gundaway nga agserbi kanya na. Ket nadaan tayo, iti namnama, nakalpasan da iti nga biag tayo nga agserserbi kini Apo no pudpudno tayo iti panagserbi kanya na naawan iti kanya man nga iduldulin tayo nga panagbasol kakabsat ammo tayo madaan tayo iti namnama nga makadwa tayo isuna ijay bangir nga biag. So nga tatang arabi kakabsat sapay lakuma nga sisasagana tayo nga tumakder ibkas tayo isao tayo ipakaammo tayo iti amin nga tattao, dagiti nakaskas daw nga aramid na, iti tunggal may sa kanya tayo, taakas ko na iti Biblia kakabsat, daytoy iti pannakabalin iti Diyos. Na si tayo kat ibaga tayo iti inaramid na, mabalin, nga malukoy tayo dagiti daduma, no masidagdamat kini Apo. Agyaman tayo kini Apo, itatang arabii, daytoy iti mensahe ni Apo, itatang arabii, madaydayaw ni Apo tayo ng Jesucristo. Isublik kini Brother Nardino, kini Brother. Amen. Amen. Agyaman tayo na itang nangagatay na rabi nga sasao ni Apo. Apod no lang unay, itin kakabasat nga adda ti kabailan na. No, agpanpanitnag tayo, iti sasao ni Apo. Kaya agyaman tayo dagita nga nangagatay na rabi, sapay lakuma, dagiti kakabsat tayo, kaya itultuloy tayo nga iwaragawag iti sasao ni Apo. Kasla dayo nga Ilocano broadcast tayo, kaya dakkel ti kabailan na dayo ado ti makadamag iti sasao ni Apo. Kaya Amen. No, dapat ti may ibagang Brother Nardino kat ibkas man, brother. Amen. Salamat ka din kinamalipat sa ating mga Diyos na naidalat ng ating Brother Diyos Pagar. Pasalamat tayo suna dahil natin magina oras na daway na tapos sa niya po kaya kadagiti kapsat tayo yung online kapsat na kaya kadagiti bisita tayo adong salamat
kayo agtultuloy nga panagpuy-puya panagdagdag kadagiti sasaw niya. Brother Bernard. Okay. Itangaro yatin kakabsat pantay manon ti panaglipas dahito nga programa tayo. Ito nga Ilocano broadcast. Kita apantay nga rodan ti panagkararagan, ti maudi nga panagkararag. Nagkararag tayo. Ang mami nga manakabalin amin, katagyaman kami man itiray may isang oras nga inpay mo kada kami, tapno ito nga Ilocano nga broadcast kat agtultuloy nga maaramid pa. Agyaman kami ay nang tabayanan na kami iti unag ti may sa oras tapno kanayon mapapigsa dagiti kakabsat mi kan maipadamag mi ti pagayatam dagiti padami nga tattao. Salaag paspasalamat kami ti Santong Espiritu tay suno ti nangidaulo daytoy nga programa ket sa agyaman kami dagiti napigsa nga internet nga connection nga inpaay mo dagiti kakabsat mi nga nakadwa mi ito nga Facebook live. Ket agyaman kami amin dagitoy awan ti mabalin mi nga isagot kanya no di ket maited dagiti panagpadayaw ken ka ati Amen. ating ipapaay mo kada kami. Ket tangarot ket sublime amin iti panagpasalamat ken panagdayaw kenyam ket sapay la kuma itultuloy na kami nga bendisyonam tapno kanayong kami nga makapagserbi iti imata. Amen. At iti kararag kung dawat mi babaan tinagan ni Apo mga Kristo. Amen. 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 Bagarabi di kapsat. Good night. Amen. Amen. Bangarabiyo kakabsat.